Техкер дар да вай бусалба хилар. ХӀанз ламаз долаш дола Ӏибадат декхар дӀаденна хьаара ма даьннадий вай. Е хоза фусам хилар, дий хьона, алхьамдулиллахӀ. Ях аз цу хӀаман тӀа, шо сона раьза хургда аьнна хет сона аз яхачох. Тахан, дий хьона, е фусам лелаеш, е моттиг, дий хьона, укхун доал деш, хьужаре лелаеш, Муцарнаькъан Абу яхаш саг ва, хеза хургва из массанена. Дала ший, дий хьона, дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба цу сага. Цо леладеш долча хӀаман, дий хьона, юхькӀай долаш чакхдаккха, цунна эшача метте вошал даь дӀаотта вай хила деза аьнна хет сона, дий хьона, тахан е моттиг лораеш, хьавоагӀаш, ший цӀи йолаш, нийсача хӀаман тӀа латта латташ саг ва из, нийсача хӀаман тӀа, дий хьона, водаш вола сага оагӀув хьаллаца аьнна да, бакълувш велча а хӀама дацар аьнна, дий хьона, пайхамаро яхад яхаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, моттиг ма йий. Цудухьа нийсача долча хӀаман цу Абой новкъостий, вежарий вай хилар тахан къоабалдаь хьатӀаийцарий вай. Дала ший дикача хӀаман тӀа барт тоаболба.